أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته, bann frer, bann ser. Sa se siziem live depi Haram Al-Madani, Al-Nabawi Al-Sharif. E premie pwin pou azordi, se le 22 zilye, zour Jouma, ki konsernan masjid so rol dan live nimero 4, dan plas ki bann frer rod bann exkiz konsernan administre enn masjid, li bon ki zot remersie Allah subhanahu wa ta'ala, ki avan nou al zwenn Allah subhanahu wa ta'ala, ena enn kikenn ki pe fer bayan, pe explik linportans administre lakaz Allah kouma bizin, e ki dan lakaz Allah, li bizin zwe so rol ki Allah subhanahu wa ta'ala ek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne. E kouma mo dir, ninport kisannla ki dan administrasion ou enn travay islamik, kot pe pran kas avek ummat, alor so kont li dir, swa nou pe aste enn tiket ver Jannah, oubien nou pe aste enn tiket ver Jahannam. Alor, dan plas ki nou rod defans, dan plas ki nou dir pe gagn pike, dan plas ki nou dir ki latak lor nou, vomie nou asize, nou reflesi, ki nou administre dan masjid nou, ki nou fer? Sa nef kominote, sa 10 manm komite, sepa 11 lot masjid, set lot masjid, senk, ki nou travay nou, e kouma nou pe administre li, eski vreman nou konn administrasion? Al rod enn profesionel administrater, apel li, fer li evalie zot administrasion. Dakor? Dan plas ki nou, kouma dir, rod bann exkiz, sa pa pou servi nou kot Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. E mwa, mo travay fer bayan, e mo finn fer bayan, e nou demann bann frer, pran li pozitif, ase, kouma dir, rod sime sorti, alor, pran zot responsabilite devan Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Deziem pwin, dan deziem live depi Madina, setadir live nimero 5, nou explike ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, se le sel semin ki amenn nou ver Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. E tou bann alim, bann madhab, bann firqa, zot travay se ansegn ummat kouma swiv sunna de Rasoulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer li vinn nou model parfe. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة, enn ayat Koran ki tou jamaat kone, tou dimoun kone, 33:21. E dan sa ayat Koran la, so realite osi, tou dimoun konpran bien ki nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li enn model parfe. Me kot problem alor? Problem se o moman nou pou gagn tes konsernan nou yakin ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li enn model parfe. Amwin ki nou pena konviksion. E selwi ki pena yakin, li pena konviksion ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam nou model parfe, li sorti andeor Lislam. Alor, sa vedir ki pena personn dan ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ninport a ki madhab li apartenir, ninport a ki lekol li apartenir, ninport a ki alim li apartenir, nou tou, nou 100% ena konviksion ki nou model parfe se Rasoulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Kler? E Allah subhanahu wa ta'ala, be kot problem alor? Kifer nou kominote, tou dimoun santi, dir kominote pe gagn, inn vinn feb akoz nou pe divize. Me kifer sa? Se parski kan il s'agit de met sa realite de sa konviksion la dan nou pratik, dan nou iman, dan nou ibadat, dan nou akhlaq, dan nou muamalat, nou pa trouv li. Nou pa trouv li. Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, enn lexanp. Li met Usama bin Zaid radiyallahu anhu sef larme. Me li pa met Abu Bakar radiyallahu anhu, li pa met Omar radiyallahu anhu, li pa met Ali radiyallahu anhu dan sa lager de seki nou apel Jaysh Usama, avan ki Rasoul sallam kit dunya ale, li ti fini prepar enn larme, li ti met alatet de sa larme la Usama bin Zaid radiyallahu anhu. Bann sahaba pe konteste sa desizion de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e li dir bann la ki parey kouma zot ti konteste so papa, so leadership, azordi zot pe konteste garson la so leadership, setadir Zaid radiyallahu anhu. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn montre nou ladministrasion. E inshallah, dan bann live ki pe vini, nou pou reviz kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn administre, inn manage so hijra pou li sorti Makka pou li al Madina. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, e osi dan Koran, inn met kler konsernan administrasion, e sa nou finn explike dan refleksion lor sira de Mousa alayhi salam dan bann Jumma. Nou explik sa an detay. La, pou le moman, nou Rasoul, li enn model, sallallahu alayhi wa sallam, li enn model parfe. Alor, sa realite la, nou tou aksepte. Le problem, se o moman inplemantasion. Kan nou dir nou iman inn ansegne par Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou bizin met nou iman kouma finn ansegne par Allah ek so Rasoul. Nou ibadat, li bizin dapre seki Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne. Nou akhlaq bizin dapre akhlaq ki finn ansegne par Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E nou tranzaksion, nou bann tranzaksion, li bizin dapre seki Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. E definitivman, sa bann realite la, nou pou gagn tes pou sa, e kan nou pou gagn tes, sakenn li pou konn so realite de so iman e so konviksion. Rasoulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, dan so hijra, li pa finn inform personn konsernan so hijra. E avan hijra, ti finn ena bay'a Aqaba, finn fini ena de fwa ki bann tribi de Madina inn fini vinn fer bay'a avek li, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Answit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan inn fini gagn bann dimoun depi dan Madina, inn aksepte so da'wa, li finn anvway sahabi, tre zenn, Mus'ab ibn Umayr radiyallahu anhu, se premie mesaze ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn anvwaye pou al fer da'wa. Li finn anvway Mus'ab ibn Umayr radiyallahu anhu. E li finn anvway li Madina, e Mus'ab ibn Umayr radiyallahu anhu finn vinn Madina pou fer da'wa. Alor, nou konpran ki Rasoul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, li pa finn, kan li al Taif par limem, e bann dimoun dan Taif finn rezet so da'wa, kouma zot tou kone ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn marse sou sok de refi de bann ahlu Taif so da'wa, e zot kone ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn gagn kout ros, e zot osi kone ki Allah subhanahu wa ta'ala ti anvway anz montagn sou lord Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou ki li devir de montagn ki ena lor bann ahlu Taif, me Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir, "Arju min Allahi an yakhruj min aslabihim man ya'budu Allaha wa la yushriku bihi shay'a." Rasoul finn fer dwa, dir, "Non, mo pa oule destriksion, li pa'nn vinn dan dunya pou detrir, li vinn dan dunya pou tir dimoun dan nwarte, met zot dan lekleraz." Alor ki li dir, "Mo espere avek Allah, setadir mo fer dwa avek Allah, ki Allah subhanahu wa ta'ala tir depi dan zot zenerasion, sa bann dimoun Taif la, bann ki fer ibadat zis pou Allah e pa fer shirk avek Allah." E sa dwa la finn aksepte par Allah subhanahu wa ta'ala. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li ena pou al Madina, li pa'nn al par li, li finn anvway an premie, li finn gete eski bann tribi pe aksepte Lislam dan Madina, bann la inn aksepte. Nimero 2, li anvway Mus'ab ibn Umayr pou ansegn zot din dan Madina. E apre sa ki li deside pou al fer hijra, apre ki li gagn wahi pou ki li fer hijra. Me Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti fini inform Abu Bakr, "Prepar twa, mo pe atann permision depi Allah pou mo fer hijra ver Madina Munawwara." Apre ki bann sahaba inn fini fer hijra ver Madina, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa finn fer hijra an premie, li finn anvway bann dimoun avan, e li, li'nn atann lord Allah. Kan li finn gagn lord avek Allah subhanahu wa ta'ala pou fer hijra, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Aisha dir, radiyallahu anha, li finn vinn vizit nou lakaz dan enn ler inabitiel, savedir pa dan enn ler normal, dan nwar, pou ki personn pa trouv li. Alor, de nos jours, nou mousalman, nou pa pran kont lennmi, nou pa pran kont prekosion, nou pa pran kont lafors lennmi, nou pa pran kont kantite lennmi. Nou, nou ena yakin lor Allah, be Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, ou ena yakin plis ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Li kifer li pe bizin sorti dan nwar pou li al donn informasion Abu Bakr radiyallahu anhu ki li finn gagn lord pou fer hijra? Parski li pran prekosion. E sa se lansegnman de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li pa kapav ki nou fer ninport ki kalite aksion, nou pa pran kont so bann reverse, so bann lefe, so linpak, answit nou plore, answit nou dir zouloum, lopresion, me non, kifer nou fer sa? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li rant dan lakaz Abu Bakr radiyallahu anhu, li dir Abu Bakr radiyallahu anhu ki Allah finn donn permision pou fer hijra, e ki twa, to pou mo konpagnon dan sa hijra la. Aisha radiyallahu anha, li dir ki li pa ti kone ki dimoun osi plore avek kontantman. Li dir ki mo pa ti kone ki dimoun plore avek kontantman, savedir li finn dir ki so papa, Abu Bakr radiyallahu anhu, finn plore avek kontantman ki Allah finn swazir Abu Bakr radiyallahu anhu pou li fer sohba Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam dan pli gran evennman de sa ummat la, setadir al-hijra. Inshallah, demin, nou pou get enn kou ki kalite preparasion ki'nn fer. Mazine ki de samo ki pou al avek zot dan hijra, ti pe nouri sa de samo la depi de, trwa mwa an avan, pou ki li ena lafors pou li kapav fer fas avek sa vwayaz la. Alor, sa se nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki fek sorti depi dan Mi'raj, Allah fek montre pli gran, parmi pli gran mirak de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se Al-Isra wal Mi'raj, kot Bouraq finn pran li depi Makka, inn avoy li Al-Aqsa, inn sorti Al-Aqsa, inn al lor set lesiel, me pourtan, dan hijra, Rasoul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, li finn met bann stratezi, li finn fer bann management principle, li finn anplway bann administrasion de so travay pou li fer hijra ver Madina, inshallah. Demin nou pou trouv kelke de sa bann steps, sa bann pa ki nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fer antan ki Sayyidul Bashar, antan ki Sahibul Shafa'a, antan ki Sayyidul Mursalin, antan ki Sahib al-Isra wal Mi'raj, me selman get kouma li bizin prepare minisiezman pou li kit Makka al-Mukarrama, pou li al ver Madina al-Munawwara, inshallah. Wa sallallahu, e sa, se enn leson pou nou tou dan ummat, ki nou konpran bien ki nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn ansegn nou tou kiksoz ki bon pou nou, e li finn averti nou kont tou kiksoz ki pa bon. Se a nou de swazir ki nou anvi fer, nou anvi swiv so pa. Nou demann Allah dwa ki li donn nou tawfik pou nou tou nou swiv pa de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam e so bann sahaba radiyallahu anhum ajma'in. Wa salli Allahumma ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.